No hei, tore, et sa oled siin kanalil. Vaatame, mis see nädal meile toob ja süübime siis teemadesse nagu armastus, raha, tervis, kõik muud head asjad, millele võiks keskenduda. Kui sa tea veel, siis ma olen Anneli, elukutseline selgeltnägija, suhted tervendaja, terapeut, joondusstrateeg. Vaatame siis üheskoos, millele fokusseerida enda tähelepanu. Esimene asi, mis tuleb esile, on see, et sisimas, kui tuleb võimalus midagi uut õppida, sa ei taha seda teha tegelikult. Sest sa tead juba, mida sa soovid, mis on see sinu õnnevalem nii-öelda. Ja selline, vastuseis on, vastuhakk. Sest sa oled oma elus juba selles kohas, kus sul ei ole vaja kõik õppida. Pigem on nüüd aeg tegutseda, midagi selle õpituga peale hakata, et tekib selline viha, et sees on hirm särada tegelikult. See on see tähe. Energia on ju see, et ma säran oma päris olemuses, oma väes, kogu oma võlus ja tarkuses. Nii et nüüd on selline tegutsema hakkamisaeg. Aeg on käia väljas, elu tähistada, sõpradega koos olla, sündmustel osaleda, suvi on selleks ideaalne aeg, eks ju, aga energeetiliselt ka praegu kollektiivselt kutsutakse meid kokku ja kui sul on ärevus, siis tegele sellega, et katsu endale järk-järgult anda rohkem vabadust lihtsalt proovida uusi asju, uusi kohti, uusi inimesi, tundma õppida. Kui sulle tulevad mingid sõnumid ja kutsed sündmustele ja kohtadesse, aga sa ei oska midagi tagasi öelda, ei ole päris kindel, siis usalda seda, et sind hoitakse ja õiged inimesed jõuavad su ümber ja sinu juurde. Et kui sinus on see sisemine balanss ja valmidus inspiratsiooni koguda inimestest inspireeritud olla, siis tegelikult sind nähakse. Ja see maailm sinu ümber hakkabki moodustuma siis sinu hingesugulastest nüüd. Nüüd on see hetk, kus hingepere saab kokku ja selline uudne viis maailma näha muutub normaalsuseks. Selles kommuunis siis, et maailm jaguneb ju kaheks, järk-järgult nüüd järjest rohkem ja rohkem. Need, kes on vanas maailmas, neil on omad asjad, aga see hingepere, kes on siis avatud ja mõistab selliseid sügavamaid tähendusi selles elus, siis nemad hakkavad kokku tulema. Ja et usalda, isegi kui sa ei ole harjunud inimestega väga palju suhtlema, oled selline erak tavaliselt, siis nüüd on aeg oma kookunist välja tulla. Näed, siin näitab jälle järgi oma kirge ja lase lahti sellest kahevahel olekust, kas ma lähen, ma ei lähe, kas ma ühendan, inimesed, ma ei ole kindel. Me oleme loodud olema sotsiaalsed olendid, ei ole loodud enam üksinda kuskil kaljukoopas. Et kui see on sinu jaoks spirituaalsus, et sa lõikad ennast inimestest ära, siis tegelikult see ei ole ju spirituaalsus, sest õige spirituaalsus on kooskõlas universumiga. Universum näeb igat olendit, armastus ühendab meid kõiki ja kui sa lõikad ennast teisest ära, siis tegelikult sa ju ei aita kellegi teisel terveneda. Sa ei aita läbi üksteisele peegeldamise ei ennast ega teisi arendada. Et see viib tegelikult südamevaluni ja hävitab ära sinu sellise vaimse sügavuse, sest sul ei ole seda kellegagi jagada ja lõpuks jääb su areng mingis etapis lihtsalt kinni. Et siin näitab see hingepere ikkagi. Usalda. Proovi vähemalt ära. Kui meeldi, saad ju koju minna, aga vähemalt proovi ära. Ma näen, paljudel, kelle tavaolekuks ongi selline eraklikkus ja võib-olla hirm inimeste ees, siis tegelikult see sisemine kirg nüüd ja see soov särada ja see tunne ja valmidus olla selles kohas kaob selle üles, ja tehakse päris palju selliseid isegi, võiks öelda välkotsuseid, minna ja teistega koos olla. Ja see on hea, see mõjub väga hästi, nii et julgust siis tõesti osaleda igasugustel ägedatel sündmustel. Näitab siin seda sisemist rõõmu ja ära tunne süütunnet, kui sa oled vanasti kuidagi olnud ebaaus iseenda või teistega, jättes muljet, et sa oled avatud asjadele, võib-olla see ei olegi nii avatud, kui tundub, et oled sellist elustabiilsust pigem taga ajanud, aga sinu intuitsioon on ärkamas ja tegelikult need märgid, mis universum sulle saadab, mis teejuhid sulle saadavad, see viib sind natuke teisele teele. Võib-olla kui sa vanasti arvasid, aga see ei tähenda, et sa esitlesid ennast kuidagi, see ei tähenda, et sa esitlesid ennast kuidagi valesti või mängisid mingit rolli, sa lihtsalt oled muutunud ja see on okei.
hirmudega tuleb tegeleda. Selleks, et särada, sa pead hirmudega tegelema. Selleks, et laval olla, pead sa julgema sinna minna ja julgema ennast potentsiaalselt lolliks teha. Ja mida rohkem sellest lolliks teed, seda paremaks sa muutud ja lõpuks sa ei tee enam ennast lolliks, vaid tõesti siis särad. Et kui sa lähed esimest korda tõesti lavale laulma või luulet lugema, siis esimene kord on kohmakas ilmselt, sest sa ei ole harjunud ja adrenaliin tuleb sisse, mis tähendab, et võib-olla sõnad lähevad meelest ära, võib-olla on veider olla, võib tekkida kuuma laine, keha reageerib omal moel, eks ju. Mida rohkem seda teed, seda rohkem õpid sa selle adrenaliini laksuga koos tegutsema. Ja tegelikult öeldakse, et kui sul üldse enam sellist adrenaliini laksu ei ole, siis tähendab, et sul ei ole ka kirge selle asja vastu. Et enamus artisti keegi tunneb seda enne esinemist, natuke selline südame värelemine, pekslemine, et see on eluterve. See on eluterve. Et naudi seda, ära põgene selle eest. Selles ei ole midagi valet. Et praegu see trikster on nii-öelda proovibki meid tagasi hoida sellisest rohkem elutervest olemisest, julgusest olla meie ise, hakkab meile rääkima, et miks me ei peaks tulema kapist välja, miks me ei peaks seda tegema, toda tegema, et igasugused põhjused, miks see ei oleks hea, aga tegelikult ma näen, et selline tugi on olemas, tiimikaaslased on olemas, selline kodune tunne, kui sa lähed kodust välja ja tegutsed ja oled õigete inimestega koos, siis see kodutunne on sinuga seal. Et see on kõik selline inimestest sõltuv. Ja selline väsimus, mis elus on ja selline mitte vastutuse võtmine tegelikult asendabki sellise inspiratsiooniga siis. Sest intuitiivselt su keha on sulle juba pikalt märku andnud, et see tee, mis sa oled siiamaani valinud, ei ole päris see, et nüüd on uus tasand, uued uksed, eks ju. Ja endale valetamine asendub tõesti sellise sisemise elurõõmuga, mänglevusega, lapsemeelsusega. Nii et tõesti siis haare härjal sarvist, kui on mingi võimalus, mine tee ja tõesti see autentsuse energia tuleb tugevalt läbi see nädal. Et usalda ennast, ole see, kes sa oled. Tee seda, mis pähe tuleb. Kui sa tahad lastega liivakastis mängida, mine mängi, täitsa okei. Keda see häirib? Et selles mõttes, keda see segab? Ma arvan, et kui see kedagi teist ei kahjusta, aga sul on lõbus, siis palun väga, lase käia. See inspireerib teisigi. Aga selline melanhoolsus tuleb ka esile kuidagi. Selline, vanad üksinduse hetked ja selline soov võib-olla siis suuremat kirge tunda, suuremat ühendust tunda ja hirm, et äkki seda ei saagi, äkki proovid, aga äkki ei leia seda. Ära muretse. Kõik, mis on loodud olema, tuleb. Armastus siis näitab, et selle nädalal tasuks pühenduda tiimitööle ja sellisele pigem pehmele, hoidvale, kodusele energiale kui sellisele jõulisele, saavutusrohkele jahipidamisinstinktiile, mis on siis küll kirglik, aga see tekitab kas sinus või sinu partneris sellist kohtumõistmist, et see ei ole see, mida praegu on vaja, et siis pannakse müürid ette ja tegelikult seda lähedust ei tule, vaid igaüks lõpuks peab iseenda maailma kuskile ära peitma ennast, sest see on nagu varjumäng, mingisugune selline allutamisenergia, et ma tahan kirge, ma võtan seda, et pigem selline rahulik üksteise eest hoolitsemine, hoolimine, pehmus, et selles on see tarkus ja tegelikult eluterve edasiliikumine. Võib-olla siis katsetadagi neid piire, et kuidas saavad vanad südamehaavad terveneda ja kui me oleme tõesti liikumas uude etappi ja tulemas kapist välja, siis on selline, nõuab sellist hoitust, pehmust, julgustamist. Nii nagu ema seda teeks, kui laps läheb midagi avastama, nii nagu isa seda teeks, kui laps läheb maailma avastama. Me oleme kõiki lapsed ja iseenda sees saame olla endal need ema ja isa, aga partner võiks sellist hoolivat energiat praegu pakkuda. Et tähelepanu siis kirjelda hoopiski sellisele rahulikule diplomaatiale ja kaitstusele ja emotsioonide jagamisele. Et kirjaenergia praegu on liiga intensiivne ja võib tekitada sellist reetmistunnet, et keegi näe sind sinu vägevuses, proovib sind hoopiski voodisse loistada või mingit kirge tekitada, kui sinu kirg on suunatud hoopiski sellesse, mis sul on vaja saavutada praegu. Ehk siis, mis on see, mis paneb sind särama. Et fookus on sel nädalal sellel. Sel nädalal tõesti tasubki siis partneriga jagada kõike, mida sa oled õppinud, mis aitab elu tervemal moel siis sul funktsioneerida ja sellel partnerlusel ka, et on ju 3 osalist, eks ju sina, sinu partner ja see suhe, et mida on vaja selleks, et see oleks elu terve ja jätkusuutlik.
siis jagage seda vanu südamevalusid, vanu võib-olla selliseid toksilisi mustreid, mis võib-olla hävitasid õnne varasemalt, et mida te saate nüüd teisiti teha, et selline kaartide avamine ja selline puhkamise energia. Väga soodustatud on loodusesse minek, kodus olek, teisalt ka sündmustele minek, mis ilmselt siis on, kus sul on kodune tunne, siis looduses sellised sündmused, kus sa saad ennast hästi tunda. Aga tõesti tundub, et praegu ei ole vaja juurde õppida selle kohta, et kes ma olen, mis ma teha tahan, kuhu ma minna tahan, mis teeb mind õnnelikuks. Et sa juba tead. Sinu sees on need vastused täitsa olemas. Ja kui ka ei ole, siis anna teada, vaatame, teeme sessiooni ja kinnitame üle su intuitiivse tundmuse, sest su sees on see olemas. Ja tõepoolest siis nüüd on edasi liikumise aeg igasugusest üksindusest ja näitab sellist head läbitunnetamist, et mis tähendab olla mees või naine või kuidas iganes ennast defineerida, kas meheliku, naiseliku poole tundma õppimine, sellesse astumine ja see siis loob selle kiire energia, et mõlemad on mõlema poolega kontaktis ja siis põhimõtteliselt hea füüsiline klapp, eks ju, tähendab, et tegelikult mees ja naispool mängivad oma vahel ja nais- ja meespool, ehk siis teie mõlema seest mõlemad tegelikult mängivad ju koos. Ja kui teie mõlema mees- ja naispool saavad oma vahel hästi läbi, siis saate ka üksteisega paremini läbi. Et siis on meie endi energia balansis ja oleme avatumad igasugusele sellisele, energiale, mis ei ole võistlev üksteisega. Et sageli on see, et kui mehe meespool, naise meespool, eks ju, hakkavad võistlema dominantsuse nimel ja edu nimel, et kes on edukam, kes pani rohkem raha millessegi, et siis tekivad vaidlused. Samamoodi kui mees on tundlik, naine on tundlik, siis see naispool hakkab üksteisega võistlema ja siis võib tekkida selliseid vaidlusi, draamat ja liiga emotsionaalsed hetki, et kui sinu sees on need balansis, sinu partneri sees, siis on asjad balansis. Et tasub seda jälgida sel nädalal ka. Varasemalt siis, eelmistel nädalatel tuli esile ka seda ema ja isa teemat, ja nüüd näitab, et isa poolt on selline pigem tunnustusenergia võib-olla, et sa tunned sellist toetatust oma teed siis jätkata, eriti professionaalses mõttes, tööalaselt, ja kui see isa elavate kirjas ei ole, siis tead, et tema hing, eks ju, toetab sind ikkagi. Et suguvõsa seisukohast, isegi kui te hästi läbi ei saanud või te ei teadnudki üksteist, siis ikkagi suguvõsa energeetika vajab, et järgmised põlvkonnad elaksid, mitte hingitseks kuskil, et siis on suguvõsal ka see vägi sees, et see aitab ka neid eelnevaid põlvkondi alati. Ja näitab, et emaliini poolt ka on selline mingisugune tugevus ja ärevusele silma vaatamine, et kõik, mis on elus hävinenud, lõppenud, mis ei ole võib-olla loonud ennast nii, nagu peaks, see tornikaart, eks ju, mis kõik ümber lükkab järsku pauhti, väga sageli just saatuse enda poolt, et siis näha seda, et kõik, mis lõppes, pidi lõppema. Sa ei oleks siin, kui ei oleks olnud mingisuguseid lõppe, eks ju. Et lõpuks viib kõik ikkagi õigesse kohta, kui sa oma intuitsiooni ja universumit usaldad. Et isegi kui sa arvad, et näiteks mingi suhe on sinu jaoks parim, see kõige õnnelikum, aga tegelikult võib-olla 10 aasta pärast saad aru, et ma tänatud, et see lõppes, et nüüd ma kohtusin oma päris hingesugulasega, kellega on rahulik klapp, näed see armastus hingesugulase, mitte mingi kirelõõm, mis tundus nagu armastus, sest see oli nii intensiivne. Et usalda, ela seda kurbust läbi, siin viitab kurbusele, aga ära lase triksteril siis tõesti endaga mängida ja ennast tagasi hoida. Et pigem siis praegu on tõesti aeg olla nähtud ja isegi kui ei tea, kuidas suhelda, siis lihtsalt usalda, et leiduvad need õiged inimesed, kellega sa võib-olla ei peagi ennast nii spetsiifiliselt selgitama, et nad sinust aru saaksid. Vallalistele sel nädalal siis saatus ise saadab mingisuguseid potentsiaalseid kaaslasi. Et see näitab, et see on väga olulisel kohal sinu praeguses arengus, et sinu hirmud ja viha tuleks esile just nimelt vanadest suhetest. Et sulle näidatakse kedagi, kes teab täpselt, mida ta tahab, ta on stabiilne, 2 jalaga maa peal, väga maine ja samas ta ei ole väga
ühenduja. Tema mõte ja fookus on kuskil mujal, just nimelt ilmselt selle elu stabiilsuse, võib-olla töö, võib-olla mingite hobide peal, aga ta on tugev, ta peegeldab sulle seda, et millist partnerit sa päriselt soovid. Sest kui sul on aeg särada ja see teine inimene on väga fokusseeritud sellele edule, sellele saavutusenergiale, nii et kui sul on aeg rohkem seda teha ja see inspireerib sind mõnes mõttes, toob esile ka mingit ärevust ja seda, et millega sa rohkem tegeleda ei taha võib-olla ja samas, kuna see inimene ei võta väga vedu, siis need müürid tema ümber kuidagi, tuleb sellega tegeleda ja vaata enda sisse, kas see on kirg, mis sind tõmbab selle inimese poole või on seal midagi rohkemat. Vahest meil on ka külgetõmme inimese suhtes sellepärast, et nad esindavad mingisugust olemust või kvaliteeti, mida me rohkem oma ellu soovime. Näiteks kui meie eelmisel partneril ei olnud mingisugust asja, mis sellel uuel inimesel on ja see inspireerib meid, siis loomulikult me tunneme külgetõmmet, sest hing saab aru, et see omadus oli tegelikult eelmisel partneril puudu, see väga külgetõmbab, väga huvitav, las ma vaatan, las ma õpin seda tundma, mismoodi see välja näeb, kuidas on olla kellegagi, kelles on vastutustunne näiteks, sest varasemalt mul seda ei olnud, see tundub äge, mulle meeldib, aga siis ära võta seda inimest kui seda ideaalset partnerit, või lihtsalt näe seda omadust, mis sulle meeldib ja vaata, mida sa sellest õpid, jälle see õpetaja kaart ja minge tähistage kogus, käige väljas, tehke, mis tundub mõnus, aga ära panusta siis ka liiga palju, sest ma näen, et midagi selline ikkagi mingisugune energia on vahel, mis ei lase nagu asjal kokku tulla. Et selles mõttes ei ole päris see nädal, kus võib-olla kohata oma tulevast abikaasat, aga mine tea, see on üldine lugemine, eks ju, see on siis üldised energiad, aga ma näen siin, et see inimene, keda sa kohtad, on nagu valmis mingiks uueks asjaks, tõesti kas siis koduseks eluks või abieluks kellegagi, aga mitte tingimata võib-olla sinuga või vastupidi, et teil on natuke erinev energia. Et võta seda siis nagu lihtsalt sellist kinnitust sellele, et milliseid omadusi sa oma partneris tahad. Terviseteemadel ka, siis igasugused vanad sellised hävituslikud asjad, halvad harjumused, eks ju, sõltuvused, need asenduvad kuidagi sellise rahu ja balansiga, mida rohkem sa oled oma autentsusest, seda rohkem seda sisemist rahu on, sest sisemine rahu on seotud emotsioonidega ja igasugune selline stressi või sõltuvusenergia on tegelikult selline rahu otsimine läbi elust irdumise mõnes mõttes, mis tundub siis, et seda on liiga palju. Et selline stressi energia justkui on pausil, ma ei tea, siis kas tahtlikud sinu poolt või lihtsalt juhuste tahtel, et universum ise toetab seda, et saaksid teist eemalduda, minema minna ja kui mingid lõpetatused juhtuvad sel nädalal, siis tea, et see on sinu kõrgema rahu hüvanguks. Et siin vana südamevalu tuleb ka esile, kui kellelgi on südamega mingisuguseid asju, siis see võib ka esile tulla sel nädalal väsimus, et siis tuleb kindlasti puhata ja võtta nagu vastutus ka selle eest, et kuidas saaks paremini, kuidas saaks oma tervist rohkem toetada, et selles osas tasub nagu ikkagi õppida, et mis teeb sind õnnelikuks, kui sa seda veel õppinud ei ole. Üldiselt selle tal on õppimise vastu selline plokk natukene, sest juba sa tead ju tegelikult, aga kui sa ikkagi sul on keeruline kodus luua head rutiini, struktuuri, siis võib-olla tasub nüüd sellega tegeleda. Et see ei ole õppimine, sa juba tead vastuseid, aga kuidas praktilisel moel siis see tõesti endale luua, et selleks on aeg see siis selles mõttes seda harjutada. Rahaasjades see nädal siis on selline üsna külluslik energia, baasvajadused on nagu täidetud, aga mingid suured projektid ja otsused kuidagi on kahe vahel kõhklev olek ja tegelikult ei tea, mida nagu vastu öelda, mida otsustada, tekib ka abitus ja kuidagi ootamine, millal see inspiratsioon tuleb, et siis ma teen otsuse. Aga tegelikult see on natukene reaalsusest irdumine, kui su kogu aeg ketterd oma peas seda, et kas ma teen nii või teen naa või mis ma siis teen. Et see on ka selline nagu natukene lõks, et siis mitte asjadega tegeleda. Et pigem teadlikult võib-olla võtta mingi hetk, et ma ei tegele sellega, näiteks 6 tundi, 6 päeva, mis iganes ajaliini sa saad sinna vahele panna ja sa teadlikult võtad ennast korraks sellest olukorrast välja, tegeled millegi muuga, siis saad värske peaga seda vaadata, et praegu näitab mulle seisakut tegelikult ja pigem, et on aeg maailma avastada ja mõtiskelda paljudel siin tulevad mingid õigusalased küsimused, et peab mingeid seaduseid ja asju vaatama enne kui otsust teha, et sa ei saagi tegelikult praegu otsust teha, see on okei. Et
katsu minema kõndida sellisest pidevast luupimisest enda peas, kus sa kogu aeg mõtled selle üle, kas ma teen, mis ma teen, kuidas ma teen, rahu. Küll kõigigi loob ennast, et nädala pärast on palju lihtsam otsuseid teha ja paljudel siin ma näen, et vana hakkab lihtsalt murduma, kaduma, lõppema, uus etapp. Usalda seda. Aga selleks on oma aeg vaja, isegi kui sa oled hingeliselt valmis, siis keha ja mõistus, neil on vaja rohkem aega. Keha peab kohanema. Igasugune uus on stressi tekitav, sest keha tahab ju seda vana ja turvalist. Nii et lihtsalt oota seda sisemist balanssi. Sa tegelikult tead õiget vastust, aga selleks on nüüd aega vaja pisut. Kokkuvõtteks siis on selline nädal, kus ei tasu proovida liiga tugev paista. Et igasugune stress, mured, otsustamatus, need on aeg nüüd selja taha jätta, lihtsalt vaata, et mis märke universum sulle toob. Et on aeg särada, eks ju, ja see aitab sul luua sellise varalise külluse ja üldse külluse energia. Sa ei pea üle seletama, põhjendama, miks sa midagi teed, lihtsalt tunnete rahulikult ja sul on teadmised ja mingid inimesed, kes su selja taga tegelikult on, kellega potentsiaalselt siis praktilisi asju lahendada ja luua. Nii et keskendu sellele, mis tõesti teeb sind õnnelikuks, mida sa näed siis pikemas perspektiivis, mida sul on vaja ja kuhu poole sa tahad triivida. Ja lihtsalt siis tõesti fokusseeri sellele sisemisele balansile, et kui sa teed mingi otsuse või hakkad seda tegema, siis vaata, et sees oleks selline rahu ja kui selle otsuse oled ära teinud, siis vaata, kas sees on ka selline rahu endiselt ja kas tunned kergendust või tunne, siis mõtle veel korra üle, kas oli õige otsus. Et selline igasugune reaalsusest irdumine ja vanad asjad kuidagi langevad ära ja asenduvad sellise autentsusega. Et sa kõnnid lihtsalt minema kõigest, mis enam ei teeni sind ja mida sa päriselt ei taha. Sest nüüd on aeg tõesti elada elu, mida sa tahad. Nii et julgust ja tõesti enda sisse vaatamist. Kui sul on küsimusi, siis anna teada ja ole õnnistatud. Näeme järgmisel nädalal.